Пӱӱл часхы ирте пасталған. Аннаңар Таштып аймаандағы фермерлер хыра тоғыстарына ікі неделя азынадох кірібіскеннер. Чахсы кӱннер турчатханда тоғысты тохтағ чох апарарға пір дее ниме харығ полбаан. Пӱӱнгі кӱнде аймахта сигіс фермер тоңастығлар саларын тоостап парир. Іди 2 центнер пуғдай, 80 килограмм сула паза 150 килограмм ас тарып салғаннар. Сағам пір ле кізее суланы читіре салыбызарға халды. Кӧп сабазының постарының тамах ӱреннері полған. Че хай пірезі Пии аймаанаң садызып алған. Анаң хай пірсі фермерлер май ай тоозылғанҷа мал азығын саларға кірібізер. Олох санда «Нива» хоных. Пістің хозяйство мында пар, 10 «Нива» пар. Хайзы полғаннан токема салҷаң полған чыл сай, мал азығын салҷаң полған, сенаж салҷаң полған. Пу йыл нимелері алыс парған, учредителері. Аннаңар м сағыста пар оларның, м ещё хоза саларға тоңастығларны. Но пӱӱнгі тоңастығлар саларға пастап сыхханнар. Ну, что скажут, время пар ам даа саларға. Аннаңар сағынчам, пістің тоңастығлар пу районда кӧп полар. Так-то пістің районда 150 план полған тоңастығ саларға. 120 пуғдай полған, 20 ас, халғаны сула. Ну, полған салыхтарында тус парыбыспин. Ну, анаң мал азығын салабыс. Таштып аймаандағы фермер хырыҷылар пӱӱлгі тарығ тузына чахсы тимнен салғаннар, чирлерін тынандырып алғаннар, хай піреелері кӱскӱдӧк чирні тимнеп, 100-че гектар тартыбысханнар. Пӱӱл часхыда тізең тамахты ниик ле салыбысханнар. Пӱӱнгі кӱнде пістің 150 гектар салых, 150, ну, пасха районнарны кӧрзең, конечно, асхынах, а пістің районға, ну, хаҷан андағ уровеньге тӱс парғабыс. Ну, сағыс прай, сағыс прай, 1000 азыра гектар салыбызарға. Прай фермерлер мағат, «Нива» мағат, ну, кӧріңер, мурт артых салыбыс. Здесь парох андағ. 1500 мурт читір поларбыс. Мында сағыстар пар. Наа чирлер тартарға, «Нива» анда тартча наа чирлердең, программа хоостыра кіріп аларға. И пістің фермер Долгов сағынча пу, ниме, тизек хыра кирегі. Мында программа пар пістің «Кохоп». Аны киріп, и наа чирлер хоза тартарға. Тігі чылға хоза полған, что. Таштып аймаандағы крестьян-фермер хоныхтары хыра саларға сӱрткі горючайға кӧрілген хазна полызиинаң прайзы ла тузаланминча. Итсе, тарығ тузында хорадылған ахчаны хазна фермерлерге нандыра айландыр пирче. Пылтыр «Агростартап» программа хоостыра ӱс фермер грант алған. Ол ахчаа олар аал хониинда тузаланҷаң аймах техника, маллар алып алғаннар. Пір кізее аарларнаң айғазарға ахча пирілген. Пӱӱл дее пу марығда сигіс кізі аралазар. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.